Sawa, ni wewe. Kamanze mbike n'ikayi naho dufise interrogation n'umunsi. Urumva rero we baguhaye misiyo yo kugendura bana abantu bose ubonye mu kayira. Bega ngo manze nakubaze kwanza icambere, sivyo? Ko wambaye uniforme. None ntajya, none sivuye kwishuri aho ntayo. Oya, wewe wasi twasezeranye iki nawe? Twasezeranye iki? Ivi twaseze ahubwo cyewe ico kibazo ni cyewe nokikubaza nyeneyo. Okay. Oya, reka kucira. Tugende gake gake. Reka kucira. Oya, tugende gake gake. Tugere gake. Wewe n'umunsi twapanze yuko tutambara uniforme. Ubu ndayambaye uniforme. None utayambaye wewe nta burenganzira Ugomba wankura amanota. Umviriza nanjye ikibazo ca mbere fise, nkeneye umbwire ukuntu twapanze ati tuzohitira mu windwi, wowe ugaca ufata ukamenya wewe nyene wenyene. Ubu nyene je tugomba dupime amazi n'ifu, bimbwire neza. Aho uri umusatsi urafise ubwenge budonda canke bukorera i Dubai. Ngira ngo yoba harimo amazi wewe ufise, ngira ngo ni nk'indobo itoboye hepfo no hejuru. Ahubwo wowe ubwenge bwawe nibwo nasanze huzuye bubama bugosoye, ububama bufonze neza. Ahubwo ndagutwenza. Uriko uraseka. Ahubwo turaheza kandi n'umunsi. jewe wibaza yuko ntari Oya, senge. ahubwo turaheza. Umviriza. Uriko urambwira ibi sivyo? Wewe none ninde yaguhenze ngo ntumenye? Jewe utegerezwa kumbwira impamvu wampenze ngo tuhitire ugaca umenya wewe wenyene. None wewe ata bwenge ufise, wese nakubwiye ko bukorera i Dubai. Ndakwica. Uvuga cyane ubu. Ndakwicura hano. Mva ko mbaze ndakwereka. Oya, ndakuva ko kandi utanguye. Mva ko mbaze. Wewe ata bwenge ufise, uriko urayayata. Oya, umviriza. Je nabaye wa mbere ngo twarapanze ngo tuduge. Igerore, mva ko nje hejuru je Uja ndakwereka. hejuru atanga uvu ufise, wowe urashobora. Mva yemo wa muhungu jewe ukabona ibyo wariye biciye mu kanwa. Naho byoca muduru akanyarigwa. Mva ko hejuru ndakwereka. Nibiki nibiki? Ehe wa diregiteri, diregiteri, uvuye kwahira cyangwa uvuye muri siporo? Chief muri sport. Wowe gutipa. None ko niko ndishusha. Umudiregiteri w'ikirofa, umudiregiteri w'ikirofa dufise. Utanguye kubona rero. Umuyobozi wa Uwo uri umuyobozi Umuyobozi wewe wewe. cyangwa uyobora impene n'ingurube? Umenye umufero, ndi kirofa jewe. Je ndi kirofa. Bikira Mariya kuri bajaji we. Ewe, ndi kirofa. Je ndabaforoba kw'ishure mushobora bahunyije ibirofa. Muri kirofa. Uri kirofa, ntuzonkura amanota. Sawa, vuga ko kubera iki? Jewe aho ikiruka ko turapfa, nagomba mbwire. None ryanje none. Nagomba mbwire impamvu jewe yafashaga twapanze ati turohitira mu windwi, mugabo yaciye afata aramenya wenyene. Je ntavyihanganira. We diregi. Wagomba muhitire mwese. Yego. We nawe ufite ubwenge bwo kumenya nawe. Je nakubwiye nawe tubwe. Kimau mau. Wagomba chamera nka wewe. Sinakubwiye cirirwa mu marigara igisoma ikaye. Ubwenge bwe bukorera i Dubai. Ega abantu b'ibikuri n'ubwenge usanga ari ubukuri nyene. Kururida mu mashiha wabutindi kuri Sinakubwiye deregiteri kumyore. Imyaka 2 utamenya wewe kw'ishure. Ahubwo ngira uvutse imyaka 2 ntajya. We diregiteri. Imyaka 2 ugeze imyaka Tumuharangwa defini. Oya, Turabe. reka narambwa ndomo, reka yiga akorera ubusa. Namwe. Yiga atamenya imyaka 2 bagikura yicara y'indero. nyene mu windi w'ikima uma yirofa. Wewe ntukiga mu windi wenda kubariye. Ahubwo yuvuga akengera. ati ntuzokwigera ufite iharo ngo uci Bujumbura, ivyo vyose vyo kuva mu windwi birasanzwe n'akaramashure ntiyaringa. Yakure. Yarasaze mu mutwe, yarasaze mu mutwe. Iyo mananje wo muhungu erega ni mugenzi wawe. Ntubizi ivy'abanyeshuri kamwa. Ewe, umvise ndakubwire, ntibihere ngaha, muzombwira turi kw'ishure.